Kalpasan, abinabalaw ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong dagiti tiplano dagiti daduma apan na kaysarek ti sumagmamanu a units ti electric vehicle nga agrikos iti syudad. Kinanunungan met daytoy dagiti daduma a taxi driver. Sigun mo't iti LTFRB, sandang aprobaran ti plano a prangkisa ti maysa grupo no saan ang masukimat ken dumanan iti proseso. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapisar. Iti syudad ti Baguio may sa aparikot a mapaspasaran iti kalsada tinailat kanadagsan agunay ti trapiko. May basar iti datos, kadakkelan ti kontribusyon iti trapiko dagiti taxi nga addaan ti 42% iti pakabuklan ti kalsada. Bayat a 31% ti private vehicles, 16% ti motorsiklo, 8% laeng dagiti PUJ ken 3% ti bus ken truck. Idi nang rugi ti gubat iti Middle East na nayunan ti parikot dagiti driver gapo iti panagnato ti presyo dagiti produkto a petrolyo. Gapu ka dagitoy arason kontra dagiti taxi driver iti syudad iti maising-singasing apan nakaisarek ti sangagasot nga i-taxi iti syudad. Agsubsobran to pa iti taxi. Ito yung Bagyo. Asan tukwag kusti traffic madam. Narigat mo ti biyahe ni, hanmot nga basta ti biyahe. May sapay niya traffic. Tatanto pa traffic, di karkaro nun na yun ang daman ng ti 100. Kasano kami nga drivers, pipiano, sikatekin bagi tilukan mo, mabalin. Sinadata a kontra ni Baguio City Mayor iti maising-singasing. Kinunana asaanan akaya ti syudad amang absorb pay iti kanayunan a units, gapot pakarwan na daytoy tinailat agunay ti trapiko. Ang ginagawa ng LTFRB, puro approval sila ng approval dyan sa taas. Wala man lang konsultasyon sa local government, pati na rin dito sa kanilang mga regional offices, sa field offices. We know better what is happening on the ground. Mabuti sana kung yung LTFRB, marunong sila mag-traffic. Kinunana asaanan ang masapol ti syudad ti kanayunan a taxi units. Ken kasapulan ang nairteng asurutan dagiti baro a units ti one in, one out policy. Electric, gusto ko yan. Kaya lang dapat one-on-one. Ibig sabihin, one in, one out. Palitan nila. At henceforth, pag may nalaman ako na sa LTFRB, kayo dyan, sa kanyang executive director dyan, pag may nalaman ako naglagay ka ng sasakyan, nag-approve ka ng mga franchises dito, hahabulin kita. Inlawlawag mo ti Department of Transportation Cordillera nga awan pa'y tinaaprobaran a prangkisa ti opisina da kan saan pa'y adimanon dagiti dokumento kada-kwada. Kasi ang proseso talaga dyan is public consultation. At karapatan naman ng mga transport group na humingi ng public consultation tungkol sa opening. Now from there, sa City Council, kung papayagan nila. Kung if ever na lumusot sa City Council at ibibigay na nila sa amin yung resolution na pwede, doon lang kami mag-a-act, doon lang kami kukuha ng jurisdiction na dadaling ko sa taas. Itay laeng mat na biit, iti impatulod a text message ni LTFRB Chair Vigor Mendoza ken ni Mayor Magalong, impasigurado na asaan dagitoy ang mangipalubos iti baro a prangkisa iti syudad nga awanan ti umdas a konsultasyon ken no awanan ti favorable endorsement manipod iti mayor. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas.